Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй абон эфиры. Иуварсгонд ӕрцыд Эдыс-Цхинвалы доны хаххыл авари. Аварийные службы выехали ночью на место, и к утру, к часу в понедельник уже подача воды осуществляется в город в штатном режиме. Кавказ в условиях глобальных вызовов и угроз. Ахӕм номимӕ зонадон практикон конференци уагъд ӕрцыд Цхинвалы. Республика Южная Осетия с момента провозглашения шла по пути своего укрепления, развития, добиваясь все и вся, несмотря на тяжелые времена. Гениалон поэты райгуырдӕй рацыд 207 азы. Нӕ республикӕйы нысан кӕнынц уырыссаг ӕвзаджы ӕмӕ поэт Александр Пушкины райгуырӕн бон. Уырыссаг ӕвзаг дӕр ӕмӕ Пушкин дӕр хъӕзныгдзинӕдтӕ стыр ӕрмӕст уырыссаг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл цы адӕмтӕ цӕры, уыдонӕн иуылдӕр. Йӕ юбилей цытӕн арфӕтӕ исы ахуыргонд Дзиццойты Юрий, ул сӕххӕст фӕндзай фондз азы. Абон кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд нӕ паддзахады. Президент Тыбылты Леонид хицауады уӕнгтӕн базонгӕ кодта хицауады сӕрдары ног хӕдивӕг Козаты Дмитрийы. Уый ма фехъусын кодта хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивӕгӕй та нысан кӕй ӕрцыдис Тъехты Алан. Раздӕр уый куыста хицауады сӕрдары хӕдивӕгӕй. Козаты Дмитрий тыххӕй дзургӕйӕ паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ стыр ныфс ис, уый йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтысгӕ кӕй ӕххӕст кӕндзӕнис, уымӕй. Лично, Дмитрий Евгеньевич, возлагаю серьезные надежды на вас, что в сфере, скажем так, таможни, налоговых служб и так далее определимся, какие направления мы ему поручим, покажет себя в плане и привлечения, и инвесторов, и инвестиций, приглашения инвесторов. Но мы уже переговорили о том, что в ближайшее время мы должны провести экономический форум, где мы, ну, как говорится, дадим возможность проявить себя. Козаты Дмитрий бирӕ рӕстӕг куыста Уӕрӕсейы регионты таможнӕйон органты ӕмӕ мис куысты хорз фӕлтӕрддзинад. Козаты Дмитрий ӕмӕ Тъехты Алан бузныг загътой президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. Ӕхсӕнадӕмон зонадон-практикон конференци уагъд ӕрцыд Цхинвалы. Уый ауагътой Паддзахадон университет ӕмӕ стратегион иртасынӕдты Уӕрӕсейаг институт. Конференцийы хайад райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Нӕ университет ӕмӕ стратегион басгарынӕдты Уӕрӕсейаг институты ӕмкуысткӕнынад райдыдта хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ сын ацы рӕстӕджы бантыст ӕмкуысткӕнынады фӕдыл программӕ саразын дӕр. Фыццаг рады уыцы ӕмкуысткӕнынад хауы политологийы фадыгмӕ. Ӕхсӕнадӕмон конференци ӕрбамбырд кодта зонадон архайджыты, политологты Итали, Серби, Болгари ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Республикӕйы уазджытӕ ӕмӕ конференцийы ӕппӕт хайадисджытӕн ӕгас цу загъта президент Тыбылты Леонид. Ӕхсӕнадӕмон конференци ахӕм форматы уагъд цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ здӕхт у бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнынмӕ ӕмӕ паддзахады политикон царды хайад исынмӕ. Буквально еще в ноябре был подписан договор о сотрудничестве между РИСИ и УГУ. И уже за эти полгода это уже второе совместное мероприятие научное. Мало того, в начале года наши сотрудники проходили стажировку в РИСИ. 12 числа этого месяца четыре наших студента выезжают в Российский институт стратегических исследований в школу молодого политолога. И также Российский институт стратегических исследований проводит конкурс молодых ученых, который будет проходить осенью, в первую очередь для молодых ученых Юго-Остинского государственного университета. Я считаю, что именно благодаря, в первую очередь, сотрудничеству между РИСИ и УГУ, такое важное направление, как политология, примет, выйдет на новый, качественно иной уровень. За что, конечно, особая благодарность всем сотрудникам Российского института стратегических исследований. И в первую очередь его руководителю, директору РИСИ Леониду Петровичу Решетникову. Президент Тыбылты Леонид конференцийы темӕ хынцгӕйӕ банысан кодта, фӕстаг рӕстӕджы Хуссар Ирыстоны ӕрцӕуӕг иуӕй-иу политикон ивындзинӕдтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта нӕ республикӕ ӕмӕ йӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕнгом ӕмкуысткӕнынады фарсты фӕдыл. Бафыст ӕрцыд нӕуӕдзӕй фылдӕр бындурон документтӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Год 2016 этот год знаменуется еще и тем, что в августе мы будем отмечать День признания независимости нашей республики, когда этому дню, этой дате исполняется 8 лет. То есть вот такие даты основные, которые, думаю, говорят о том, что Республика Южная Осетия с момента провозглашения шла по пути своего укрепления, развития, добиваясь все и вся, несмотря на тяжелые времена, которые пришлось испытать республике, нашему народу. Но благодаря собственным силам, благодаря нашим друзьям, в первую очередь, конечно же, Великой России, мы добились того, чем мы сегодня располагаем. А это свобода, это признание независимости, это строительство республики, дальнейшее строительство и, естественно, дальнейшее укрепление нашей страны. Стратегион басгарынӕдтӕ Уӕрӕсейаг институты директоры хӕдивӕг Тамара Гузенкова йӕ раныхасы банысан кодта Хуссар Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон ахастыты райрӕзты фӕндӕгтӕ ӕмӕ перспективӕтӕ. Фыццаг рады дӕр йӕ хъуыды аздӕхта, зӕгъгӕ, кӕд нӕ республикӕйы хӕдбардзинад бирӕ бӕстӕтӕ нӕма банымадтой, уӕддӕр уымӕ нӕкӕсгӕ агурын хъӕуы хъуыдытӕ ӕмӕ фӕндтӕ загъд кӕм цӕуой, ахӕм трибунатӕ. Ацы хъуыддаг фӕахъаз уыдзӕн ӕндӕр бӕстӕты рдыгӕй нӕ республикӕмӕ цы ахаст ис, уый фӕивынӕн. Изоляция определяется тем, что Южную Осетию как государство признало небольшое количество государств, которые просто буквально по пальцам можно пересчитать. Другое дело, что на данном моменте вполне достаточно и признания России, это является самым главным аргументом в существовании Южной Осетии. Но вместе с тем, вот такая полупризнанность или частичная признанность, конечно же, накладывает на Южную Осетию целый ряд различного рода ограничений, которые переживает и общество, и экономика. С моей точки зрения, достаточно болезненным и, конечно же, несправедливым является то, что Южную Осетию не признали партнеры и союзники России по Содружеству независимых государств. Ни одно государство постсоветское, входящее в состав СНГ, не признало Южную Осетию. Но мы, сидя здесь с вами за столом, должны их простить и должны понять те сложности, в которых они существуют. Они находятся не в изолированном мире, они боятся за свои открытые и малые экономики, они боятся за слом своих ныне существующих режимов, тем более у целого ряда государств есть такие замороженные или, по крайней мере, только совсем недавно преодоленные конфликты, и в этом отношении они думают, что таким образом они защищают свои национальные интересы, и, видимо, мы будем еще какое-то время ждать, когда ситуация изменится. Тамара Гузенговайы хъуыдымӕ гӕсгӕ Женеваг дискусситӕй стыр ныфс ӕвӕрӕн нӕй, фӕлӕ сӕ уӕддӕр хъӕуы хайад исын. Нӕ республикӕйӕн хорз трибунатӕ уаиккой Евразиаг цӕдис ӕмӕ Еврокомисси. Стратегион басгарынӕдты Уӕрӕсейаг институты директор Андреа Джанотти йӕ раныхасы ӕрдзырдта уырыссаг ӕмӕ пысылмон дины ӕхсӕн бастдзинӕдтӕ. Уыдон сты рагон ӕмӕ сын италиаг ахуыргонды хъуыдымӕ гӕсгӕ ис бирӕ иудзинад. Национальная идея в контексте развития Южной Осетии. Ахӕм темӕйы фӕдыл та раныхас кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты политологи ӕмӕ социологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Доклады сӕйраг мидис уыд нӕ ӕмбӕстӕгты царды ӕмвӕзад ӕмӕ уавӕртӕ фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Подходящей и приемлемой для Южной Осетии модели экономического развития. В этом плане следовало бы обратиться к мировому опыту. в котором можно обнаружить достаточно удачные варианты быстрого экономического роста малых государств в Европе и Азии. К примеру, опыт Турецкой Республики Северного Кипра, также признанный частично только Турцией и добившийся в последние десятилетия высоких и стабильных темпов роста экономики, демонстрирует в этом плане достаточно неплохой пример. Ноджыдӕр ма иу политолог, сербиаг уазӕг Младен Обрадович нӕ республикӕйы зындгонд у куыд 2000 стӕм азы Уӕрӕсейы политикӕйы фарс балӕууыны нысанӕн Сербийы уынгтӕм кӕй ракодта мингай адӕймӕгты. Уыцы рӕстӕджы Сербийы хицауад та лӕууыд сабыр. У Кавказа, как и у Балканов, большое стратегическое значение, стратегическое значение. Балканы и Кавказ являются граничными областями между Европой и Азией. Туда проходили пути завоевателей, туда селились разные народы, смешивались культуры. Тоже Кавказы и Балканы. Кавказ и Балканы – это в основном гористые регионы. Правда, у нас нет таких высоких гор, как Кавказ, но все-таки основную часть в Балканах занимают горы и холма. И я думаю, что, может быть, это вместе, конечно, с нашей православной верой повлияло на то, что есть многие схожести между сербским и осетинским народом в нашем мировоззрении, в нашем понимании самых главных ценностей – это любовь к своей вере, к своей родине, к своей семье. Это любовь к России и любовь к свободе. Президент стыр аргъ скодта конференцийы куыстӕн ӕмӕ банысан кодта, уый нӕ республикӕйы уагъд кӕй ӕрцыд, уый стыр нысаниуӕг ӕмӕ бузныг загъта йӕ хайадисджытӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнын ӕмӕ конференцийы куысты активон хайад райсыны тыххӕй. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг ӕппӕт уазджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Плитиана Коцты Зарина, Остъаты Зауыр, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Знон Цӕгат Ирыстоны цы стыр тӕрккъӕвда ӕмӕ ихуард уыд, уый стыр зиан ракодта цӕрджытӕн. Бахъыгдард сты цӕрӕнуӕтты агъуыстытӕ, донӕй байдзаг сты ныккӕндтӕ ӕмӕ хӕдзӕртты фыццаг уӕладзгуытӕ. Ихтӕ ахӕм ставд уыдысты ӕмӕ састой машинӕтӕ ӕмӕ рудзгуыты ӕвгтӕ. Ӕнӕрухсӕй баззадысты бирӕ районтӕ. Ныридӕгӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ ӕртӕ хъӕуы баконд ӕрцыд уӕлвӕткон уавӕр. Дысон изӕрӕй фӕстӕмӕ Цхинвалмӕ нал цыд нуазыны дон. Йӕ хъусӕг уыд, магистралон доны хахх Эдес-Цхинвалы авари кӕй ӕрцыд, уый. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй авари иуварсгонд ӕрцыд ӕмӕ дон горӕтмӕ цӕуы ӕрвылбонон режимы. В 8 часов вечера произошла авария на вспомогательном водозаборном сооружении Кабуста. Через 2 часа после того, как нам была уже информация о прорыве на данном участке, аварийные службы выехали ночью на место. И к утру, к часу в понедельник уже подача воды осуществляется в город в штатном режиме. Цхинвалы Пушкины цырты размӕ ӕрбамбырд сты йе сфӕлдыстадӕн табугӕнджытӕ, интеллигенци ӕмӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Гениалон поэты райгуырдӕй рацыд 270 азы. Ацы бон уый тыххӕй нымайын райдыдтой уӕрӕсейаг ӕвзаджы боныл. Ацы бӕрӕгбон Цхинвалы куыд банысан кодтой, уый тыххӕй у Джиоты Оксанайы репортаж. Абон нӕ республикӕйы дӕр нысан кӕнынц уырыссаг ӕвзаджы бон. Ацы бӕрӕгбон Уӕрӕсейы фидаргонд ӕрцыд 2011 азы, уымӕн ӕмӕ 6 июны райгуырдис стыр уырыссаг поэт Александр Сергейы фырт Пушкин. Уый цытӕн Цхинвалы Пушкины цырты размӕ ӕрбамбырд сты поэты аивадуарзджытӕ, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусджытӕ, республикӕйы парламенты минӕвӕрттӕ, паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ, стӕй ма республикӕйы скъолаты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ӕрдзырдтой поэты аивады стыр тых ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Зассеты Жанна ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыды аздӕхта, зӕгъгӕ, не хсӕн нӕй ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытыл нӕ бандӕвта, алкӕмӕн дӕр йӕ уарзон чи у, уыцы поэты аивад. Махӕн нӕ фылдӕр схъомыл сты Пушкины поэзийыл. Уымӕ гӕсгӕ бауарзтам уырыссаг ӕвзаг дӕр. Пушкин светило. И пока он есть, пока есть его имя, нам будет вместе светло. И пусть каждое утро каждого из вас будет солнечный лучик. А это значит, Арина Родионовна рядом. А это значит, впереди долгое странствование по Пушкину, по его творению. Я очень хочу иной раз написать поздравление кому-нибудь. И всегда прихожу к тому, что надо брать у Пушкина. Писать то, что писал он. Потому что лучше, точнее никто не напишет. Поэты бюсты размӕ ӕрбацӕуджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат уыд стыр Пушкины йӕ цардыл куыд бандӕвта, уый фӕдыл радзурынӕн. Цыбырты Маринӕ ӕрымысыд уӕззау азты дӕр ӕхстыты бын уӕвгӕйӕ, нӕ адӕм нӕ рох кодтой зындгонд уырыссаг поэты сфӕлдыстад. Вспоминается 1996 год, когда стоял первый, когда был поставлен первый бюст Александру Сергеевичу Пушкину здесь. Вы наверняка все помните, 96 год. Это время массированных бомбежек, атак, обстрелов. И вы представите, представляете, да, что вот в такой период почему-то вот югостинскому народу захотелось сказать слова благодарности великому поэту. Это был такой жизнеутверждающий символ, проходя мимо которого, да, наполнялись уверенность в своем завтрашнем дне. Уырыссаг ӕвзаг у хъӕздыг ӕмӕ рӕсугъд, уымӕн ӕвдисӕн гениалон поэт Александр Пушкины сфӕлдыстадон бынтӕ, йӕ диссаджы музӕ. Уыдон адӕмӕн сты уарзон ӕмӕ немӕ ӕмдзу кӕнынц царды. Абон ӕппӕт дуне нысан кӕны зынгӕ поэт Александр Пушкины райгуырӕн бон. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты бардзырдмӕ гӕсгӕ ацы бон нымад цӕуы уырыссаг ӕвзаджы боныл. Уырыссаг ӕвзаг дӕр ӕмӕ Пушкин дӕр хъӕзныгдзинӕдтӕ сты ӕрмӕст уырыссаг адӕмӕн нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл цы адӕмтӕ цӕры, уыдонӕн иуылдӕр. Бирӕ поэттӕ ӕмӕ ахуыргӕндты фӕрцы Пушкин бирӕ хӕттыты дзырдта иронау. Мӕ цырт хӕдамад у мӕнӕн мӕ уд мӕ зондӕй, дунейӕн фарны фӕд ӕвидигӕ хӕссы, паддзах Алыксандры дзӕнхъа цыртмӕ бӕрзондӕй бынмӕ сӕрыстырӕй кӕсы. Мӕнӕ афтӕ у йе мдзӕвгӕ «Я памятник себе воздвигни рукотворный», ратӕлмац ӕй кодта Джусойты Нафи. Джиоты Оксана Коцтаида, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абон ӕхсӕзӕм июны йӕ юбилей нысан кӕны Дзиццойты Юрий, филологон зонӕдты кандидат, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты кусӕг, паддзахадон университеты ахуыргӕнӕг, 100 фылдӕр зонадон куыстыты автор, уыдоны хсӕн ӕртӕ монографийы. Ӕрмӕст йӕ зонадон куыстыты дӕр фаг сты, цӕмӕй йӕ ном хаст ӕрцӕуа нӕ республикӕйы ног историмӕ. Фӕлӕ Дзиццойты Юрий фыццаджыдӕр зындгонд у куыд нӕ паддзахады арӕзтады бындурӕвӕрджытӕй сӕ иу, афтӕ. Йӕ рӕстӕджы уый уыд адӕмон ныхасы уӕнг ӕмӕ парламенты легендарон фыццаг ӕрсидты сконды. Афтӕ ма уый фӕстӕ ноджыдӕр уыд дыууӕ ӕрсидты депутат. Мӕн фӕндыдис зонадон карьерӕ саразын, фӕлӕ ахӕм хӕст райдыдта, мӕ мын ардыгӕй асӕвӕн нал уыдис уӕд ӕмӕ алчидӕр иу хъуыдыимӕ ссыдис адӕмон ныхасмӕ, уӕд адӕмон ныхас арӕзта Ирыстоны хъуыддӕгтӕ. Шы саразон, шы баххуыс кӕнон ста. Ӕз дӕр басыдтӕн, бафарстон, ме мбӕлттӕ иууылдӕр уым уыдысты. Уый размӕ кӕимӕ куыстон, экспедицияты кӕимӕ сыдтӕн, кӕимӕ ахуыр кодтон, уыдон иууылдӕр уым уыдысты мӕ сӕ бафарстон. Алан Шушиты уыдис уӕд йӕ сӕргълӕууӕг, мӕ сӕр кӕм бабӕзджени, кӕм бахъӕвджынӕн ӕмӕ сабыргай-сабыргай райдыдтам, афтӕмӕй бахаудтӕн политикӕмӕ. Дзиццойты Юрийӕн йӕ юбилей цытӕн раарфӕ кодта президент Тыбылты Леонид. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта юбиляры стыр хайбавӕрд республикӕйы сырӕзт ӕмӕ зонады размӕцыдмӕ. Загъта йын ӕнӕниздзинад, царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Дзиццойты Юрийы цард ӕмӕ архайды фӕдыл Гуыцмӕзты иннӕйы документалон фильм Ахуыргонд ӕмбӕстагмӕ кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ацы аз стыр ӕнтыстытӕ бафтыд не мзӕххон спортсмен Мамытаты Артуры къухты. Уый ссис тайский бокс кӕй хонынц, уымӕй дунейы чемпион. Ерысты уагъд цыдысты Таиланды. Артур ацы бонты ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн Тбилисмӕ ӕмӕ фадатӕй спайдагӕнгӕйӕ мах бахатыдыстӕм уымӕ, цӕмӕй нын радзура чемпионатмӕ йӕ балцы тыххӕй. Первый соперник там была четверка по профессионалам, нас отобрали. Первый спортсмен был из Китая. Китаец был базовый тэквондист, ноги были сильные у него. На конференции мы с ним немножко поссорились, толкнули друг друга. И были очень оба заряжены на первый раунд, на нокаут. Но так все и случилось. После 37 секунд он хотел ударить вертушку, но я провалил и дал ему, ударил, сделал удар с локтя и уронил его нокаут. На этом бой закончился. А финальный боец был из Голландии. Было 27 лет, был очень опытный голландец. Именно не акцентированный удары, но был техничный. Они Первый раунд вообще я получил нокдаун в конце первого раунда. Хотел забрать раунд, но полетел, не подумал головой и получил нокдаун. Но во втором раунде я начал отбивать ему печень, и в третьем раунде я тоже сделал нокдаун и выиграл по очкам. Хсӕрдӕсаздзыд спортсмен Мамытаты Артур фарон та ссис Европӕйы чемпион. Уый ма нын радзырдта йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр. Дальше защита титула пока. Надо готовиться сейчас. Приехал на родину, сейчас 4 числа улетаю в Москву и уже начинаем подготовку в моем зале. Соперники уже известны? Еще нет. Числа 15 июня будет известно уже, с кем буду драться. А место? Наверное, Таиланд опять или не знаю, тоже пока неизвестно. Числа 15 10 тренер уже все скажет. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.